Футболӕй турнир ацыд Цӕгат Ирыстоны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты хсӕн. Сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой аст командӕйы. Хӕххон металлургон, Дзӕуджыхъӕуы разамынды ӕмӕ педагогон институттӕ, стӕй финансон, хӕххон аграрон университеттӕ ӕмӕ ЦИПУ. Турнир цыд дыууӕ боны. Сарӕзтой йӕ проект «Футбольный парк университеты» фӕлгӕты. Ерысты финалы фембӕлдысты ЦИПУ-йы дыууӕ командӕйы. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призерты схорзӕхджын кодтой кубоктӕ, кадгӕххӕттытӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Абон хъазтам СОГУ командӕимӕ ӕмӕ СОГУ дзӕбӕх командӕ сты, сӕ тыхтӕ равдыстой. Ихуызӕн хъазтам, фӕлӕ мах тыхджындӕр разындыстӕм.